To take end the 15 years remembrance celebration of Madam Victoria Nosayaba Idahosa, the mama to APC leader for Ikpoba Awka, Comrade Osarobo Idahosa, dem do Thanksgiving service on Sunday, August 3rd, 2025, for inside Victory of Nazareth Church, wey dey for Sapele Road, Benin City. The whole family gather to give all glory to God as friends and loved ones join them for worship and celebration. The family of Honorable Osarobo Idahosa, they are here to return the glory to God for the success of the 15 years remembrance ceremony of their late mother. Amen. Praise our Master Jesus. I thank God for all He has done in my mother's life. Mama, the Lord will bless you. I thank you. I don't know what to do. Because this woman has been with my mother right from when Osarobo was small. He did not leave them alone. When my mother was in some condition, she will be having feeling, crying. But when it comes to this mama, she will be singing one song. Osakolagbe o, eh. Osakolagbe o, eh. Osakolagbe o, eh. What I want to say is that the life of the Idahosa family, the children of my mommy, the great children and the great grandchildren. On behalf of them and the lovers of the family and their friends, I really have to say thank you, Jesus. Amen. Thank you, Holy Spirit. Amen. Thank you, our Father, Lord in heaven. Amen. For making everything a success. Amen. I also want to express that thanks to our mother, our reverend mother here, for the support she has been from the beginning to this point. Amen. Continue God to mommy. Amen. We appreciate all of you. Amen. Thank you. Amen. Praise the Lord. Praise Master Jesus. Let them shout o, everybody. Praise the Lord. All of them don move finish. Praise the Lord. God go bless una as una remember una mama. Because that woman na somebody wey dey stand for pikin. If you no hear from pikin for abroad, e no go let you rest. Mommy, abeg o, pray for them o, pray for all the children. Today I want to advise the children. Make una get unity because una mama too good. Before una mama comot for this set, I dey go dey see am that time. I go go the house, I go still pray to God. Na the glory of una mama dey follow una today. Make una keep am up. Because as somebody serve im mama, na so your pikin go still serve you. Congratulations, you go grow old, una go old pass una mama. Jesus name. But the celebration no end for church, as after service, Comrade Osarobo Idahosa house turn party ground as e host after party wey dey full of correct music, laughter and happy moments. To add better jollof of comedy, comedian Young Elder scatter everywhere with him jokes as the celebration continue. Before you drink anything or eat anything, ask question. Another thing you should do for the men wey dey here. Ah, ah. Eh? See 500 o. Eh? Ah, ah. Where is the money? The giver no big money o, before you come meet us, say make we give am back in transport o. This one don spray us in transport. My leader, I greet you. As you don try, be like say na who dey send message, he was not even happy. How you go dey spray person you are not happy? What's that? You just come, you just take, take, take. Na say e cost me. In case you want to use me, dem don fit use me o. E will not work. Where Epa? Where? Ah, Epa yo! I see any Bianca. Say I see a papi for inside jeans and t-shirt. E be like who dey rap. Epa yo, for the wear native now, you are bigger than this now. Ah, ah, which one be Adidas? Epa, see Bololo. You know why Epa Baba Bololo? Epa say na him be last born for family o, but the white hair wey Epa carry, baba, le baba. White hair too much o, na Epa say make him just Baba Bololo. Just scrape am so that e go blend in. Oh, but I met Epa many years the same table wey dey, dem no dey laugh. And my spirit suppose tell me say na problem I don dey enter like this o. I no stop, I continue. He dey laugh, but people wey sit down for the same table no dey laugh. I say, which kind problem I enter so? As dem finish the party, I come dey go house o for night o. I come notice say cigar light just do circle for one corner. Dem come dey call me, "MC, how far? Na we dey call you." Na me come see say na people wey just enjoy my joke. Na waka enter, before you know it, Epa no dey outside there. You know all those over sabi boys wey dey follow Epa waka. Epa don go house that time o. Na the boy say, "MC, na we you come dey use crack joke. Na you be the comedian for inside, na we be the comedian for outside. Say today now you go crack joke." I say that time no joke gree funny again. Na so I come dey shake o. I say, "Papa, which kind problem I enter o?" I say, "Na joke." Dem say, "No worry, you go crack the joke tire." Dem say whether dem crack the joke when me laugh put, or dem go burst bottle for my head. Dem say, "Wetin be my name?" I say, "My name na MC Ololololo." Dem say, "MC Ololololo, no problem. We go spell your name for your back. Oya, pull your shirt." Now I come pull shirt. As I pull shirt now, who wan go spell Ololololo? I no know say no go school. Na one person volunteer help dem burst bottle put kpa. E don carry, e wan spell Ololololo. That first start with TIVU. Now another one say, "No na, no be so dem take dey spell Ololololo. Cancel am, cancel am, cancel am." Na me go dey hala, "Abeg o, abeg o." So ever since then, Epa came into my life. He has make everything sweet for me. I be stay in this PZ before now, before I go pack comot for PZ. I stay there for over 6 years. And for these 6 years, e get one woman wey dey sell paper rice for this junction that time. Mama Abo, you don old too o. Ancient of days. Na so dem dey know dem o. Poor people. Leader, wow, you give me 1,000. Na oga brother be that. I don't know what you do for a living that will never catch you in Jesus' name. Yes. Iji by me, I say na here we for gather rent money. You come dey hold am, also come dey hold am. I bin wan sell this pikin today, but the way wey e dey go, abeg, na sell you give, Epa yo. Epa don carry, no pay, no worry. E big pass you. Epa no know, e no dey too chop, just one bag of rice every week. Obanuja was the best governor Edo State could ever do. Benue State, abi? Now we are still enjoying it. I know say na APC people dey here. Before dem no go dey spray me again. Pick am. Come, come, dey near us small small. Who no go school, mama carry. Carry, use this one as your project. Carry as your project, mama, you no dey with this one. Oh, you dey follow am well well. Just make e follow you this time. Make you no follow again. Make e no follow you. Mama, God will bless you very much. God bless you so much. I'm happy to be here last week. I know on Wednesday, I no fit perform. This Epa, I no know say na so e dey share food o. Epa go dey waka up and down, dey share drink, share food. E dey do everything. Now I go say, why dem go carry event planner? Dem for no carry musician, dem for still give am mic, make e don perform. I say, Epa, today you go sit down o, make you see me hold mic. I hope say una don see me hold mic o. I don hold mic. I fit drop am now dey go. Epa, all this one wey I dey talk, e no concern those boys wey gather there o. So na food dem don come for. Nothing dey funny for them. Oye! I don't know what they do for a living before dem go beat 2 years comot for my age. Who I senior before go come senior me. Leader! Oh, Nikiba, na here I wan enter problem today. See, in case una wan beat anybody, I volunteer my pikin. Una fit beat am. Oh, make dem beat Blue Bone. No, na him Blue Bone don really beat. Blue Bone, what do you do for a living? You wan answer now? Una dey hear, Epa? I no know where you for see Blue Bone for this life o. Only Blue Bone, tell us what you do for a living. No be everybody dey ask how work. Okay. There are some people you don't ask how work. There are people that are doing caskets. When you ask them how work, they say, "No, no, they wait before you die." Baba, tell us what you do for a living. English, not full car. There are some people you don't hear. I say, "Yeah, this guy na really politician." Na so they take dey answer question. How are you going to do our road for us? Oh, all right, thank you very much for that question. You see, the road has been like this even before we assume office. As a matter of fact, we are looking at it to see what we can do. Now you come dey do, what do you do for a living? Na casket you dey do, abi you dey do video coverage? Which one you dey do? Young elder. Young elder na you dey do. At your age o, now no talk. Amigo, you know this guy. The body is about to surplus. E no be small thing. Leave my own am for me. I wan come polish the front teeth. You know, when you hear say Benin dey hot, Benin dey hot, na we dey put am for fire, na we dey burn am. Ọwọ and you say wetin? Na joke I dey o. This one wey dem just take am serious, dem no dey hear joke for here. Hey, Jehovah, the officer dey don dey crack gun o. He also the people wey dey plan Benin don come, wey boil dem back. Ladies and gentlemen, you see, when I was coming, you know say soldier and police, army and police, no be people wey suppose take dey do friend o. Na the same road tie all of them o. Una know say na one way dem dey do now for this Sapele Road. Me just come dey do one way, e no send me. I no look. I come go match one soldier man. As I match am, the truth of the matter is that as I turn, see say na soldier, immediately I come dey, you know, don dey do frog jump down. Hey, no, your kukuma slap me. As I dey do am like this, na the soldier man say, "No, no, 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 you are too old for this. You are an elder. Stand up and go." The thing shock me. I say, "Eh? Are you sure you are a soldier?" He say, "Na soldier." He say, "Make I dey go." I come say, "Ah, I go go front, I go come back." I ask am, "You sure of this thing wey you talk?" He say, "Be going." I say, "No problem o." As I dey go, to my greatest surprise, I come dey see the man face for people face. I say, "God, which kind problem I don enter like this o?" I come dey go. As I reach house, as I open door, na the man face I see for the person face wey open door for me. Na your kukuma go back, I say, "You know what? Oga kukuma slap me, make I get peace of mind." Slap me! Soldier! Woo! Soldier! In fact, na soldier na slap this pikin man wey dey mumu now na. Soldier slap Likiba. Likiba was AA genotype before. As soldier slap am, turn to SS. Na SS una dey see like this now. For one emotional moment, Comrade Osarobo Idahosa and im elder brother, Mr. Kingsley Idahosa, yarn about the kind love and sacrifice wey their late mother show dem. Dem remember how she care well well for her pikins dem and the whole family. We know say life, we don come, we go go. And we come, we go get children, we leave children behind. One thing wey dey make us dey celebrate our mama now be say e be like fowl wey e born. All the chicken wey e hold before e die, hawk no carry one one day. E get nine children, 18 grandchildren, five abi six great grandchildren. As I dey here so, we no dey bury person wey we old pass o. Na people wey we don old na we dey bury. So we don look am say number one. Number two, e get that mind to say make we fight for our right. We go fight for our right. E no fit twist im hand. And as e fight for im right, na so e dey fight for im children. As e fight for im children, na so God dey take dey bless am. So we come come down, sit down. Say nothing wey for be, anything wey we be today na because she don hold that position. Now we say make we just come, say make we celebrate am. Though e don leave us, e spirit dey with us. That be the major thing. You know say today we do our thanksgiving for the successful remembrance wey we do on Wednesday, which is on the 30th. You know, as me be na, me na mama's pet. I always grow like that. When I dey go, dey come, if I need 10,000, mama will give me 30,000. So I grow like that. But I know say one day e go stop, e no continue like that. So na make me enter street and make sure say, man, I try on my own so that Without her, I fit survive. But today, I believe say anywhere I dey, she still dey with me. And no matter anything wey dey happen, I believe say she still dey with me. Because I know say she love me. And so many things wey I no fit talk now, wey she don do for me. I was a stubborn boy, very stubborn boy. But with her, I calm till now. Immediately I lost her, make me calm the more. So she teach me how to tolerate a lot of things wey dey help me till today. So I just feel say, man, as 15 years, all of us as a family, we need to come together and celebrate her. Because she tried, she suffered. She suffered for all of us. She's a great woman. As more people dey arrive, food, drinks and enjoyment full ground. Na real celebration of life and love. Madam Victoria Nosayaba Idahosa memory still dey live for the hearts of people wey sabi and love am. Ladies and gentlemen, you see, Igwe kwenu! Igwe kwenu! Ezenụ! Ezenụ!